See ei ole juhus, et me tervitame täna teid just siin, Viking Motorsi salongis. Me tahame teile näidata kaubamaja gruppi mitmekülgsust. Me viibime täna kinnistul, mille omanikud me ise oleme. Siin on salong, mida me opereerime. Siin on müügil kiiad, mida me toome maale. Need Viking Security turvamehed on meie ettevõttest ja me pakume teile kulinaaria suupisteid. Nii et teie riskid on igati hajutatud täna meie mitmekülgsusele. Selleks, et käesolev koosolek läbi viia, ongi vaja koosolekule juhatajat ja protokollijat. Juhatuse ja nõukogu ettepanekul olen koosoleku juhataja mina ja Marit Vooremäe, meie finantsdirektor, on koosoleku protokollija. Kui kellelgi ei ole vastuväiteid, siis me alustame oma tööga. Aga veel enne ma tahaks tutvustada veel mõningaid inimesi, kes meil siin täna on. Täna viibib siin Jüri Käo, Tallinna Kaubamaja Gruppi nõukogu esimees, Raul Puussepp, Tallinna Kaubamaja Gruppi juhatuse esimees, Marit Vooremäe, Tallinna Kaubamaja Gruppi finantsdirektor. Meil on siin kuskil ka meie autoettevõtete juht Jüri Kuusk, seal taga. Meil on siin meie iluettevõtete juht Anneli Sosto, nõukogu liikme kandidaat Kristo Anton. Ma loodan, et ma kedagi ära ei unustanud. Ühe siiski unustasin. Meil on olemas siin koha peal ka Tallinna notar Robert Timmel seoses sellega, et üldkoosoleku päevakorras on ka nõukogu puudutavad muudatused. Nii, aga nüüd koosoleku läbiviimise juurde. Juhatus on koosoleku kokku kutsunud, avaldades koosoleku kutse börsiteates 21. veebruaril ja Eesti Päevalehes 22. veebruaril. Korralise üldkoosoleku dokumentidega on olnud võimalik tutvuda meie kodulehel ja ka kohapeal meie kontoris. Küsimusi on saanud esitada e-kirja teel, telefoni teel, posti teel. Ja seda õigust on mitmed aktsionärid sellel aastal ka kasutanud. Valdavalt on küsimused olnud seotud hääletamisega, esindamisega ja ühtlasi on iga aasta küsimusi ka selle kohta, et saadetakse teade asjaolu kohta, et eraisikust aktsionär kasutab investeerimiskontot ja sellega seoses esitatakse palve tulumaksu dividendidelt mitte kinni pidada. Seda õigust meil kahjuks ei ole. Küll aga eraisikute puhul, kes kasutavad investeerimiskontot, siis dividendid kajastuvad sissemaksena sinna investeerimiskontole. Aktsionäridel on õigus olnud hääletada ka enne koosoleku toimumist, enne siin füüsiliselt kohal viibimata ja sellel aastal on seda õigust kasutanud 42 aktsionäri. Meil on ühtlasi võimalus siis osaleda ka koosolekut kajastaval veebiseminari. Selleks on meil Nasdaq Tallinna esindaja siin ja ülekannet on siis nii laivis kui ka hiljem järele võimalik vaadata. Sellele kõigele tuginedes ma tõden, et tänane koosolek on kokku kutsutud seaduse ja põhikirja sätetega kooskõlas. Järgmiseks on vaja selgeks teha ka see, kas tänane koosolek on otsustusvõimeline. Ja koosolekul osalejate ring määrati 10. märtsi 2023 Nasdaq CSD Eesti arveldussüsteemi tööpäeva lõpuseisuga. Põhikirja kohaselt võib tänane koosolek otsuseid vastu võtta, kui siin on esindatud aktsionärid, kelle häältega on üle poole aktsiatest esindatud. Nagu ma ütlesin, siis sai hääletada ka enne. 42 aktsionäri seda õigust kasutas ja enne koosolekut hääletanud aktsionärid on loetud ka tänasel üldkoosolekul osalevateks ja nende kuuluvate aktsiatega esindatud hääled on samuti arvestatud üldkoosoleku kvoorumi hulka. Tänasel koosolekul on kokku esindatud hääled 29.097.753. See teeb esindatuseks aktsia kapitalist 71,44% ja kokku on esindatud 72 aktsionäri. Võttes arvesse meie põhikirja sätteid võib lugeda käesoleva koosoleku otsustusvõimeliseks.
Tallinna Kaubamaja Grupi nõukogu on määranud päevakorra ja päevakorras on kolm punkti. Esimene, Tallinna Kaubamaja Grupi 2022. majandusaasta aruande kinnitamine. Teiseks, kasumi jaotamine ja kolmandaks, nõukogu liikme tagasi kutsumine ja uue nõukogu liikme valimine. Aktsionärid ei ole kasutanud õigust muuta päevakorda ja sestap meie võimalused täna siin päevakorda muuta on väga piiratud ja sellest tulenevalt võingi ma juba lugeda üldkoosoleku päevakorra kinnitatuks. Meil siin aktsionäride registreerimist ja häälte lugemist korraldab meie väga hea koostööpartner ARS Corporate Services OÜ. Me kasutame hääletamiseks hääletuspulte ja te saate iga otsuse poolt hääletada poolt vastu ja jääda erapooletuks. Poolt siis hääletamiseks vajutada number 1, vastu hääletamiseks vajutada number 2 ja erapooletuks jäädes vajutada numbrit 3. Kui hääletustulemused on selgunud, siis mina koosoleku juhatajana kannan need ka ette. Lisaks tulevad ettekandmisele juhatuse ettekanne majandusaasta aruandest, 22. aasta olulisematest sündmustest ja 23. aasta suundadest. Samuti kuulame me nõukogu aruannet. Aktsionäridel on õigus esitada ka küsimusi, seda peale päevakorra ammendumist. Ja kui teil on avaldusi, mida te soovite, et me protokollime, siis need ma palun esitada kirjalikult. Aga nüüd me saame selle kõige sisukama osa juurde edasi liikuda, milleks on esimene päevakorra punkt. Tallinna Kaubamaja Grupi 2022. aasta majandusaasta aruande kinnitamine ja ma annan sõna Raul Kuussepale. Tere päevast kõigile ka minu poolt. Meie majandusaasta aruanne on, mis kätte, kui on halvasti kuulda. Meie majandusaasta aruanne on väga pikk ja põhjalik üle 100 lehekülje ja see on olnud kõigile kättesaadav, et seda kõike siin hakata pikalt üle rääkima, vististi ei ole mõtet. Aga mõnedest olulisematest numbritest ja sündmustest. Et möödunud aasta oli kahtlemata, nagu me kõik teame, täiesti teissugune aasta, kui me oleme harjunud. Võite oli kaks aastat, üks mis oli enne 24. veebruari ja teine, mis siis ülejäänud aasta. Et alates 24. veebruarist tuli siin rinda pista siis väga erinevate väljakutsetega. Ja kõike seda arvesse võttes, mis siis juhtuma hakkas, tarneahelate muutused, tohutu inflatsioon, energiahindade kasv ja lõpuks ka veel intresside kasv, võib öelda, et tuli veel päris hea aasta. Vähemalt meie hinnangul. Müügitulu oli meie grupis kokku 863 miljonit. Kasv ligikaudu 5%. Kõige suurema osa see müügitulusse panustas supermarketite kett Selver 595 miljoniga. Teisel kohal meie autosegment, kus me praegu siis ühes ettevõttes viibime 147 miljoniga ja kaubamajade segment siis kolmandal kohal 105 miljoniga. Kaubamajade segmentis me raporteerime ka ILU kaupluste keti tulemusi. Kokku tehti meie 91 kauplusest 48 miljonit ostu. Müügitulu töötaja kohta kasvas 184 000 ja meil oli peaaegu 4700 töötajat. Müügipinda oli grupi kasutuses kokku 151 000. Suurem osa sellest siis supermarketi segmentis 76% ja edasi siis kaubamajad, kahes kaubamajas Tallinnas ja Tartus 17%. Mille üle on hea meel kindlasti on meie lojaalsed kliendid. Partnerkaardi klientide arv kasvas veelgi. Siin hakkavad varsti juba rahvastiku piirid ette tulema, aga partnerkaardi kliente oli möödunud aasta lõpu seisuga 704 000. Ja partnerkaart tuli möödunud aastal välja ka ühe olulise uuendusega klientidele, mis nendide poolt väga hästi vastu võeti uue mobiilirakendusega, mis siis hõlmab endas mitte ainult selle füüsilise plastikkaarti, vaid ka ostupuldi ja muud kliendile ostumugavust pakkuvad arendused.
Kasum eelmisel aastal oli 29,5 miljonit puhaskasum, kukkudes aastaga 2,5 miljonit. Kui me nüüd võtame arvesse, et meie kõige suuremad kulud, mis kasvasid, olid energiakulud. Et energiakulud kasvasid suurusjärgus 10 miljonit, 9 miljoni pealt 19 miljonit peale. Siis 2,5 miljoniline puhaskasumi kukkumine on meie hinnangul veel päris hea tulemus. Maksueelne kasum oli 34,9 miljonit ja amortisatsiooni ning finanskulude eelne kasum 79 miljonit. Ja kasumi kujunemisse kõige rohkem panustasid supermarketid 11,7 miljoniga, autokomandus 9,4 miljoniga ja kinnisvarasegmentist siis 8,5 miljonit. Kinnisvarasegment on suurem osa meie käibest on sisekäive ja toimib turutingimustel, et sealt ka siis suhteliselt väikese käiberaporti juures suhteliselt suur kasum. Mis siis välja tuua nagu lühidalt olulisematest sündmustest eelmise aasta kohta? Tavasime kaks uut Selverit, ühe neist Tabasalus, mis oli siis uus A-energiaklassiga maja ja teise Lasnamäel Priisles. Kui me aasta varem viisime Selveri e-poe uuele platvormile Magento 2, siis jätkutegevusena sellel aastal viisime sellele samale platvormile. Integreerisime selle e-Selveriga ka meie köögi peolava tellimise. Jätkasime iseteeninduse arendamisega kõikides kauprustes. Täna on siis kõikides Selveri kauprustes iseteenindus võimalused. Ja renoveerisime ühe Selveri, see oli Krooni Selver Rakveres. Ja see on ka tavaline renoveerimine, see renoveeriti nagu kõik ja täiesti uute tehnoloogiliste lahendustega. Mitte ainult siis see, mida kliendid näevad, aga ka kõik tehnoloogia ja tagaruumid. Autosegment, mille üle meil on ka erakordselt hea meel, müüs eelmisel aastal 5134 uut sõidukit ja see oli kogu Baltikumi turust 8,2%. Vahetult aasta lõpus saavutasime kokkuleppe veel ka Skoda autobrändi müümiseks Leedu ettevõttes. Ja mida võib veel aasta juures välja tuua, et eriti hea meel on meil meie Kia brändi üle, kus turu osa meie maale toomise brändil kasvas 6% pealt 6,4%. Kaubamajade segmentis kõik on ilmselt näinud loodetavasti, et jätkutegevusena ilu maailma ja toidu maailma renoveerimisele Tallinnas uuendasime täiesti naiste maailma ja jõudsime eelmisel aastal uuele kontseptile viia ka kaks ILU kauplust. Tänaseks oleme teinud juba sellele ka kolmanda poe. Meie turvasegment toimis samuti väga hästi, jätkasime mehitatud tehnilise valve teenust arendamist. Laiendasime inkassatsiooni klendibaasi ja päris aasta lõpus andsime teada ka veel ühe väikese turvaettevõtte aktsiaseks valde omandamisest, mis võimaldab meile turvatehnika pulgimüügis kiremini edasi arendada. Mis veel aastast 2022? Et kindlasti on oluline ka see, et me tegime suure sammu edasi jätkusuutlikkuse teemadega. Meil valmis aasta lõpus jätkusuutliku arengustrateegia aastani 2030, mille eesmärgiks on tagada grupi kasumlik ja vastutustundlik tegevusvõimekus. Keskkonnahoius jätkasime mitmete tegevustega, millest siin on mõned välja toodud, et suurendasime taastusenergia osakaalu, rajasime esimese päikesepargi. Täna on tegelikult teemast tööd teisega ja oleme kavandamas ka kolmandat. CO2 süsteemide, ühesõnaga CO2 külmasüsteemidele üleminek meie kauplustes on samamoodi fookuses ja annab ka olulist kokkuhoidu majandusmõttes. Tähtsal kohal fookuses on ka Eestimaine kaup ja panustamine kogukonda.
60% sisse ostatud toidukaubast on Eestimaist päritolu. Me annetasime 730 tonni toitu, see on igakogu 2 tonni iga päev. Toetasime kultuuriprojekte, kogukondliku üritusi ja toetasime ka seda, mis siis toimub praegu Ukrainas. Kogusime ukrainlaste heaks koos klientidega üle 100 euro aluse täie esmatarbe kaupu, seda kohe sõja alguses ja lisaks ka raha ligi 100 000. Aasta jooksul on ka mitmeid tunnustusi saadud ja äramärkimisi, neid ette lugema siin ei hakka, aga need räägivad ise enda eest, et meie ettevõtted on teinud head tööd ja pälvinud mitmeid äramärkimisi. Aastast 2023. Et jätkame uute serverite avamisega. Praegu oleme siis avaldanud uue serveri Kurnas, mis avaneb selle aasta sügisel. Kolme serveri kaupluse renoveerimise, millest tegelikult üks ringte server Tartus on juba valmis. Teine, meie kõige suurem Järve server on käigus renoveerimine ja kolmas on samamoodi kavandatud. Lähiajal lõpetame siis analoogilise tegevuse serveri e-poe platvormi asendamisele ka kaubamajas. Mis annab siis klientidele täiesti uue töökindluse meie e-poes ja kvaliteedi. Ilu kaupluste kontsepti uuendustest oli juba õttu. Jätkame ka partnerkaarti tegevustega. On plaanis mitmeid mugavusarendusi sinna juurde selle aasta jooksul teha. Ja loomulikult tööjõuteemad, need tööjõuprobleemid Eestis ei ole kuidagi kadunud ja kuidagi lahenenud. Et sellega tuleb järjest rohkem igapäevaselt vaeva näha. Ja päris lõpus siis ka jätkusuutlikkuse teemad. Et need on päris tõsiselt teemad, me suhtume endasse tõsiselt. Et siin on nii hoolivus kui ka majanduslik mõõde, et miks me seda teeme. Aitäh! Ja tere päevast ka minu poolt. Minu nimi on siis Jüri Kevad, mina olen Tallinna Kaubamaja Grupi nõukogu esimees. Et nii nagu eriseadustik ette näeb, et siis nõukogu esitab ka aruande, majandusaasta aruande juurde ja ma lühidalt seda siis mõne sõnaga siin kannaksin siis ette. Et kõigepealt võib-olla tutvustuseks, et nõukogu on meil siis viie liikmeline. Peale minu on veel nõukogu liikmed siis eelmisel aastal olnud Enn Kunila, Andres Järving, Meelis Milder ja Gunnar Kraft. Oleme siis, nagu ikka, nõukogu käib koos ja peab oma koosolekuid. 12 korda oleme siis korralist koosoleku pidanud ja ühe korra ka erakorralist koosoleku pidanud. Nõukogu ülesanne on siis teha strateegilist nii-öelda järelvalvet juhatuse üle ja kujundada siis ettevõtte strateegiat ja jälgida selle täitmist. Et meie arusaamise järgi on ettevõtte juhatus ja juhtkond saanud väga hästi talle pandud ülesannetega hakkama. Nõukogu on selle tööga rahul. Samuti meil puuduvad mingisugused täiendused või pretensioonid audiitori tegevusele. Audiitor on ettevõtte majandusaasta aruannet auditeerinud, see on teile kõigile ka kätte saadav. Ja nõukogu ettepanek siis on aktsionäridele 2022. aasta majandusaasta aruanne kinnitada. Nii et minu poolt kõik, et ma annaksin siis koosoleku juhatajale mikrofoni üle.
Ja tänan Raul ja tänan Jüri. Kui ma 10 aastat tagasi tulin Tallinna Kaubamaja gruppi tööle, siis ma tegin kohe esimesel üldkoosolekul meeletu prohmaka. Ma jätsin sõna andmata Jüri Käole. Täna ma tegin natuke väiksema prohmaka, ma jätsin ühe meie juhi tutvustamata. Täna viibib siin ka kaubamajade juht Erki Laugus. Aga saame edasi liikuda peale vigade parandust päevakorraga ja meie esimene päevakorrapunkt on majandusaasta aruande kinnitamine. Ja nüüd, head aktsionärid, ma palungi teil hääletada ja hääletada siis otsust alljärgnevas sõnastuses. Kinnitada Tallinna Kaubamaja Grupp aktsiaseltsi juhatuse poolt koostatud ja nõukogu poolt heaks kiidetud 2022. aasta majandusaasta aruanne, mille kohaselt Tallinna Kaubamaja Grupp aktsiaseltsi konsolideeritud bilansi maht seisuga 31. detsember 2022 on 646 797 000 eurot. Aruande aasta müügitulu 862 763 000 eurot ning puhas kasum 29 485 000 eurot. Ma palun teil hääletada poolt, vastu või jäädes erapooletuks. Kui kellelgi tekib probleeme puldiga, palun andke käega märku. Kuna tundub, et kõik on saanud hääletada, siis seni kuni selguvad hääletustulemused saame meie vahepeal edasi liikuda juba teise päevakorra punkti juurde ja selleks on kasumi jaotamine. Enne annan teile väikse ülevaate. Meil on väga hea meel olla jätkuvalt dividenditootluse topis esimesel kohal koos tootlusega 7,2%. Tallinna Kaubamaja Grupp on olnud stabiilne dividendide maksja ja etteruttavalt öeldes nõukogu ettepanek on maksta dividendi eelmise aasta eest 0,68 eurot aktsia kohta ja puhaskasum aktsia kohta oli 0,72 eurot. Meie dividendipoliitika arvestab jätkusuutlikkuse ja arengu tagamiseks vajaliku optimaalse kapitalistruktuuriga, väärtpaberituru üldise kapitalitootusega ja meie tuumikaktsionäride dividendi ootusega. Aktsia hind on olnud muutuv aastakestel. Eile oli sulgemishind umbes 10,42 eurot. Aktsionäride seis eelmise aasta majandusaasta lõpu seisuga oli 21 978 aktsionäri. Tänaseks oleme me jõudnud juba peaaegu 23 000 aktsionäri piirini. Meie enamusaktsionäriks on osaühing Enge Investeeringud 67% osalusega. Eesti eraisikutele kuulub 16,8% aktsiakapitalist, Eesti ettevõtetele 5,2%. Selleks, et Tallinna Kaubamaja Grupi majandusaasta aruanne kinnitada, ehk meie esimene päevakorrapunkt saaks kinnituse, on vajalik, et koosolekul oleks antud üle poole esindatud häältest selle otsuse poolt. Registreeritud hääli, nagu ma enne ütlesin, on kokku 29 097 753. Poolt hääli on antud 28 899 103. See esindab 99,32% käesoleval koosolekul esindatud aktsionäride häältest. Vastuhääli on antud 198 650. See esindab 0,68% esindatud häältest. Ja erapooletuid hääli ei ole.
Kuna otsuse vastuvõtmiseks on nõutav, et üle poole üldkoosolekul esindatud häältest oleks poolt, siis ma saan lugeda selle otsuse vastuvõetuks. Ja nüüd me saame edasi liikuda teise päevakorrapunkti juurde, milleks on kasumi jaotamine. Ja taaskord ma palun teil hääletada poolt vastu või jääda erapooletuks ja palun hääletada otsust alljärgnevas sõnastuses. Kinnitada Tallinna Kaubamaja Grupp aktsiaseltsi 2022. aasta kasumi jaotamise ettepanek juhatuse poolt esitatuna ja nõukogu poolt heaks kiidetuna alljärgnevalt. Eelmiste aastate jaotamata kasum 86 298 000 eurot, 2022. aasta puhaskasum 29 485 000 eurot, kokku jaotuskõlblik kasum seisuga 31. detsember 2022 115 783 000 eurot, maksta dividendi 0,68 eurot aktsia kohta kogusummas 27 696 000 eurot, jaotamata kasumi jääk pärast kasumi jaotamist 88 087 000 eurot. Aktsionäride, kellel on õigus saada dividendi, nimekiri fikseeritakse 31. märtsil 2023 Nasdaq CSD Eesti arveldussüsteemi tööpäeva lõpuseisuga. Dividend makstakse aktsionäridele 5. aprillil 2023 ülekandega aktsionäri pangaarvele. Palun teil hääletada ja taaskord anda ka märku, kui tekib probleeme hääletamisega. Tundub, et kõik on saanud hääletada ja meie saame edasi liikuda ka päevakorraga. Ja meie viimane päevakorrapunkt on nõukogu liikme tagasikutsumine ja uue nõukogu liikme valimine. Me tutvustame täna teile siin nõukogu liikme kandidaati. Meil on teile ettepanek valida nõukogusse Kristo Anton, kes on NG investeeringute juht alates 2006. aastast. Ühtlasi on Kristo Anton Tallinna Kaubamaja Grupi jätkusuutliku arengu töörühma liige ja auditikomitee liige. Alates 1. jaanuarist 2023 kuulub ta kõigi meie tütarettevõtete nõukogudesse ja grupi väliselt kuulub ta Mansum OÜ juhatusse. Kristo Antonil on kaks magistrikraadi, esimene Concordia rahvusvahelisest ülikoolist Eestis aastast 2001 ja teine Tallinna Tehnikaülikoolist aastast 2022. Kristo Anton ei oma Tallinna Kaubamaja Grupi aktsiaid. Vahepeal on saabunud ka hääletustulemused. Kasumi jaotamise otsuse vastuvõtmiseks on nõutav, et otsuse poolt oleks antud üle poole üldkoosolekul esindatud häältest. Koosolekul on antud hääli 29 poolt hääli 29 097 753. See teeb väga üksmeelse otsuse, 100% hääletanutest on olnud otsuse poolt. Vastuhääli ega erapooletuks jäänud hääli ei ole. Seega saab lugeda otsuse vastuvõetuks. Ja nüüd me saamegi hääletada viimast kolmandat päevakorrapunkti. Head aktsionärid, taaskord palun teil hääletada ja kas poolt vastu või jäädes erapooletuks ja hääletada alljärgnevat sõnastust. Kutsuda tagasi Tallinna Kaubamaja Grupp aktsiaseltsi nõukogu liige Andres Järving, kelle volitused lõppevad tagasi kutsumisest ning valida uueks Tallinna Kaubamaja Grupp aktsiaseltsi nõukogu liikmeks alates 17.03.2023 aasta kolmeaastaseks ametiajaks Kristo Anton isikukoodiga 37605250302. Maksta uuele nõukogu liikmele tasu 2000 eurot kuus. Kõrvalmärkusena saan öelda, et see vastab üldkoosoleku varasemal otsusel aastast 2021, ehk nõukogu liikme tasu osas muudatusi ei ole. Ma palun teil hääletada.
kuni hääletustulemused selguvad, siis ma annan selgituse, et nõukogu liikme enne volituste tähtaja lõppu tagasi kutsumise otsus on vastu võetud, kui selle poolt on antud vähemalt 2/3 üldkoosolekul esindatud häältest ja juba saabusid ka hääletustulemused. Poolthääli on antud 28,885,216. See tähendab 99,27% häältest. Vastuhääli on antud 205,272 häält. See teeb häältest 0,71%. Erapooletuks on jäänud 7,265 häält ehk 0,02% esindatud häältest. Järelikult ma saan ka selle otsuse lugeda vastuvõetuks. Meie päevakord on ammendunud ja enne kui me väga siiralt loodame, et te leiate oma kiirest ajakavast ka aega veel tutvuda meie autovalikuga esimesel korrusel, siis hea meelega vastame veel ka teie küsimustele. Kuna küsimusi ei näi olevat, siis ma loengi tänase koosoleku lõppenuks. Ma tänan väga teid kõiki, et te leidsite aega siia tulla ja veel kord olete oodatud tutvuma meie autosalongiga. Aitäh teile!